Һаумыһығыҙ, мөхтәрәм милләттәштәр, эфирда башҡорттар тапшырыуы. Халҡым теле миңә хаҡлыҡ теле, унан башҡа минең илем юҡ. Илен һөймәҫ кенә телен һөймәҫ, иле юҡтың ғына теле юҡ, дип яҙып ҡалдырғайны Рәми Ғарипов. Был юлдар күптәрҙең яратып ҡабатлаган ҡанатлы шиғырына үрелде. 21 февраль халыҡ-ара туған тел көнө. Рәми Ғариповтың һүҙҙәре әсә телен һаҡлауҙа бөгөн дә аманат булып яңғырай. Башҡорттарҙың бөгөнгө сығарылышында. Әйли ҡәбиләһенең бер тармағы күҙәйҙәр. Быйылғы йыл кино йылы дип иғлан ителгәс, без ошо юнәлештә эшләргә уйлайбыҙ. Мәсәлән, сценарийҙар конкурсы иғлан итергә уйыбыҙ бар. Әҙәбиәтселәр ижад эстафетаһын киносыларға тапшырҙы. Урал аръяғы яҙыусылары әҙәбиәт йылына йомғаҡ яһаны. Беҙ Күҙәй башҡорттары. Нуриман районының Яңы-Күл ауылында бына бер нисә йыл инде Күҙәй ырыуы башҡорттары үҙәк эшләй. Унда был ырыуға ҡараған ауылдар тарихы, ырыуҙың арҙаҡлы шәхестәре тураһында мәғлүмәттәр, күҙәйҙәрҙең милли кейем өлгөләре, тормош көнкүреш экспонаттары тупланған. Милли үҙәк менән беҙҙең ижади төркөмдә танышты. Бына беҙ балалар һеҙҙең белән хәҙер инде килдек ошо һәйкәл ҡырына. Балалар, һеҙ бит инде уҡый беләһегеҙ, кемгә ҡуйылған был һәйкәл? Афарин. Беҙ уларға бөгөн өйгәш биреп ҡайтарҙык как раз. Кемдәр беҙҙең тамырҙарыбыҙ родословный шәжәрә төҙөргә әйбит ағасты. Ана шунда һорашаһығыҙ инде. Кемдәр беҙҙең ҡәрҙәштәребеҙ, үҙебеҙҙең туғандары, абыйҙарыбыҙ, бабайҙарыбыҙ, кемдәр һуғышта ҡатнашҡан, революционер булғандар, һәм беҙҙең мына Яңы-Күл колхозын, Баһау Нуриманов колхозы иттереп йөрөткәндәр байтаҡ йылдар, шулай бит? Күренекле революционер, башҡорт автономияһын ойоштороуҙа ҡатнашҡан әүҙем сәйәсмәндәрҙең береһе Баһау Нуримановҡа Яңы-Күл мәктәбе алдында ҡуйылған һәйкәл янына уҡыусы балалар йыш килә. Тыуған яҡ тарихын, үҙҙәренең ата-бабаларының үткәнен өйрәнә улар. Был йәһәттән Яңы-Күл мәктәбендә бай йөкмәткеле музей ойошторолған. Ауыл клубында Күҙәй милли-мәҙәни ойошмаһы эшләй. Күҙәйҙәр ул, нисек әйтәм, менә уның төп бер урыны бар. Менә ошо компактны тип әйтәйек, улар компактны нисек менә электән улар йәшәгәннәр, шул ук ауылдар тип әйтергә кәрәк. Ул тарихи да шулай итеп яҙылған, ул архивный мәғлүмәттәр дә шулай. Шул ук менә башҡорттар йәшәгән электән башҡорттар шул ук урындарын юғалтмағандар. Тарихты халыҡ ул өлкәнерәктәр белә, хәҙер йәштәр бит онотоп бара. Менә шул маҡсаттан да сығып беҙ балаларға, уҡыусыларыбыҙға үҙебеҙҙең төп ағайҙары, бабаларҙы онотмаҫҡа, тарихыбыҙҙы онотмаҫҡа, ошондай үҙәк, башҡорт телен онотмаҫҡа, башҡорт мәҙәниәтен онотмаҫҡа, менә шундай үҙәкте булдырырға булдыҡ. Күҙәй башҡорттары борондан хәҙерге Яңы-Күл, Иҫке-Күл, Ишморат, Сатлыҡ, Өйәңкеле, Исай ауылдарында көн иткән. Яңы-Күл Бүләкәй Күҙәй волосы үҙәге була. Бөгөн Нуриман районының барлык халҡының 35%-ын башҡорттар тәшкил итә. Шулай уҡ хәҙерге заманда ҡатнаш милләтлегә әйләнгән ауылдарҙа ла башҡорттар бик күп. Иң күп башҡорттар менә ошо Яңы-Күл ауыл биләмәһендә йәшәй, Иҫке-Күл, менә бында беҙ төшөргәнбеҙ, Иҫке-Күл, Ҡыҙылъяр бик башҡорттарыбыҙ күп хәҙер ниткән, менә шунда. Бәләкәй ауылдарҙа да башҡорт ауылдары бар, Ишморат, тағын әйтеп китәйем, менә Ишморат, Сатлыҡ ауылда, Өйәңкеле ауылдары. Тарих килә бара, башҡорт ауылдары башҡорт исемен юғалтып, йә татар ауылына әйләнеп киткәндәр, йә Марый ауылдарына әйләнеп киткәндәр ауылдар бар. Менә Һалдыбаштамаҡ ауылы тибеҙ. Ул электән башҡорт ауылы булған. Ҡарайгөл буйында башҡорт ауылы булған. Һуңынан яйҙап Марыйҙар килеп, татарҙар, башҡорттар сығып киткәндәр ул урындан. Шулай итеп, типтәрҙәр тибеҙ бит инде килеп сыҡҡан. Күҙәй мәҙәни ойошмаһын бөтөн Күҙәй ырыуы башҡорттарын ойоштороусы бер үҙәк тип әйткәндә лә хата булмаҫ. Улар былтыр Бүләкәй Күҙәй йыйынын уҙғарған. Унда Силәбе өлкәһе Әшә ҡалаһы күҙәйҙәре, ғалимдар сығыш яһаған. Ошондай сараларҙың халыҡтың үҙ яңына тәьҫире ҙур. Беҙҙе 1000 ырыу башҡорттары белән ботап йөрөтәләр. Һеҙ 1000 ырыу. Нимәдән килде? Ул килде беҙҙең диалекттан. Беҙҙең яҡ башҡорттары сылсылдап һөйләшеп, ул бит һы белән һөйләшеү, ул мәғариф буйынса беҙҙе уҡытҡан саҡта һы белән һөйләшергә. Беҙ сылсылдап ниткән башҡорттар инегә. Менә 1000 ырыуҙар тип әйтәйек, шул диалектта һөйләшкәс. Һуңынан яйлап тарих буйынса, эҙләнеүҙәр буйынса беҙгә
Әйттеләр, юк иптәштәр, һез мең башкортлар белән кушылып кына әзрәк яшәп киткәнһез. Һезнең үзегезнең ырыгыгыз бар, көзәйҙәрһез. Менә шунда Каравил буйларында ултырган башкортларһыз дип шуңа эзләнүләр китте. Улар әле Һибилгән Иглин районында бардар улар. Силәбе өлкәһендә улар бар. Әйтергә кирәк. Шул ук менә Благовещен районы күрше Ивилдең Ивил Каравил дип ул якка да һибелешеп утыргандар. Күҙәй мәдәни үҙәгенең төп маҡсаттарының береһе күҙәйҙәрҙең мәҙәниәтен сағылдырған экспозиция булдырыу, йәштәрҙе улар менән таныштырыу. Уларҙың коллекцияһында балаҡатай ҡатын ҡыҙҙарының күлдәге, күҙәй ҡыҙҙарының алъяпҡыстары ысын өлгөләрҙән ҡарап тегелгән һәм сигелгән. Күҙәй ере ер йөҙөндәге иң боронғо ағастарҙың береһе, Юкә урмандарына бай. Халыҡтың көн итмеше лә әүәлдән ошо ағас менән бәйле булған. Көҙәй башҡорттары ғүмер буйы лента һуҡҡандар, кәсептәре шундай булған. Был беҙҙең макет дип әйтәйек. Менә июнь айҙарында Юкә ағасы етешкән. Юкә ағасын киҫеп, уның ҡайырын төшөрөп, төшөрөү була инде, төшөрөү. Аның эсендә һөйән дигән ағасы сыға бит инде. Һөйәне менә ошо ҡайырын һыуға һалғандар. Менә июнь айында һалып, сентябрь айына хәттем ошо ҡайыр ята һыуҙа батырылып. Менә сентябрь айында ғаиләләр белән йыйылышып, ошо Юкәне тағында ҡайырыһынан һуырып алып, менә шулай итеп көлтәләргә бәйләп йыйғандар. Хатырға уны какой-то готовый продукция итеп әйтәйек, менә ленталап. Ленталап булһа, отышы ҡыйбатрак булған. Юкә таҫманы йыйғандар, быны менә нимә эшләгәндәр? Башҡорттар күбе аттарын япҡандар бит инде, бумала, уларҙы бәйҙәгәндәр. Һуңына бәйҙәгәндәр, ебендә үргәндәр бит инде. Бик матур бәйҙәгән, бик ныҡлы материал был. Ныҡлы материал. Менә ошоның белән 2-3 тонны юкә төшөрөп, һалып, беҙҙең атай, әсәйҙәр, олатайҙар, олашәйҙәр, ул ваҡытта ғаилә менән ошоно һатып, балаларын кейендергәндәр, туҡландырғандар. Бер килем булған инде был. Һалабаштан яһалған әйберҙәр ҡулланыштан төшөп ҡалһа ла, әле 20-нсе быуаттың 40-50-нсе йылдарында ул хужалыҡта киң таралған булған. Яңыкүл мәктәп музейында ла юкәнән үрелгән әйберҙәр һаҡлана. Бына һуғыш ваҡытында, һуғыш дәүерендә ауылда бит инде хатын-ҡыҙҙар, ҡарт-ҡырылар, балалар ғына ҡалған. Бына еккегә яраған аттар, улар барһа ла һуғышҡа китеп бөткән, баҫыу һөрөргә, баҡсаларҙы һөрөргә, һыйырҙарҙы, үгеҙҙәрҙе еккәндәр. Үгеҙҙәрҙе егер өсөн ҡоралды улар үҙҙәренең ҡулы менән эшләгәндәр. Бына ошо юкә ағасының эсендәге юкәһен һуйып алып, улар бына арҡалыҡ яһағандар һыйыр менән үгеҙгә һәм ҡамыт үргәндәр. Был әлбиттә бик оҫта кеше үргәндер дип уйлайым инде, сөнки бына ошолай итеп шаҡмаҡлап, матур итеп, бер яғын юан, икенсе яғын нәҙегерәк итеп ҡамыт үреү бик оҫта ғына кешенең ҡулынан тур килгәндер дип уйлайбыҙ инде. Ә быныһы инде һыйырҙың арҡаһына һалып, арҡаһы силәнмәҫ өсөн аҫҡы яҡтан уны сепрәк менән тышлап ҡуйғандар, өҫкө яғына ошолай юкә менән ҡаплап, эләктереп ҡуйырға яйлама эшләгәндәр инде. Бу арҡалыҡ тип атала, ә быныһы ҡамыт тип атала. Күҙәй ырыуы башҡорттары Әйле ҡәбиләһенең бер тармағы иҫәпләнә. Сағыштырмаса аҙ һанлы улар. Үҙ нәҫеле кешеләре артабанда ассимиляциялашмаһын һәм сығышын белһен, таныһын өсөн милли үҙәк шәжәрәләр төҙөүгә лә иғтибарҙы арттырмаҡсы. Әле күптәр үҙҙәренең шәжәрәһен төҙөгән. Атайҙарым, олатайҙарым ошонда йәшәгәндәр, мин үҙемде менә бәләкәй күҙәй башҡортто тием. Олатайҙар булғандар, пчеловодтар тип әйтәм, умартасылыҡ менән шөғөлләнгәндәр. Төп архив менән мин ошо менә һуңғы йылларҙа бик ҡыҙыҡһынам үҙемдең менә әйтәйем шәжәрә менән ҡыҙыҡһынам. Өлкәндәрҙең был һүҙҙәрен балалар ҙа раҫлай. Уларҙың да тамырҙарында күҙәй ҡаны тиртә. Урал аръяғы төбәге яҙыусылары әҙәбиәт йылына йомғаҡ яһаны. Әбйәлил районы үҙәге Асҡар ауылынан әҙерләнгән репортаж. Бында Урал аръяғы райондарынан, шулай уҡ Өфө, Магнитогорск, Белорет, Сибай, Баймаҡ ҡалаларынан әҙәбиәтселәр йыйылды. Эшләнгән эштәрҙе йомғаҡлау сараһын уҙғарыу урыны итеп юҡҡа ғына Асҡар һайланмаған. Әбйәлил ижадсылары йылда иң әүҙемдәр тиеп баһалана. 2015 йылда Идрис Нуғмановтың Башҡортостан китап нәшриәтендә романы донъя күргән. Бер нисә йәш шағирәнең йыйынтыҡтары баҫылды. Республика матбуғатында иғлан ителгән конкурстарҙа ла райондан 4 кеше лауреат булған. Тағы ла өсәүһе Башҡортостан Яҙыусылар союзына ағзалыҡҡа алынған. Әҙәбиәт йылы быйыл килерҙә үтеп китергә дип уйларға кәрәкмәй. Әҙәбиәт ул бер ваҡытта ла туҡтамай. Беҙ ҙә ижад итеүҙән ала бирһә туҡтамаясаҡбыҙ. Киләсәккә яңы пландар ҡорабыҙ.
Бигрәк тә менә киләһе ел, быелгы ел кино елы дип игълан ителгәс, без ошо юнәлештә эшләргә уйлыйбыз. Мәсәлән, сценарийлар конкурсы игълан итәргә уебыз бар. Драматургларны йыйып, мастер-класс үткәрергә уебыз бар. Пландар җитерлек. Әдәбиятчылар иҗат эстафетаһын киносыларга тапшырды дигәндә лә хата булмас. Сөнки әбиялиләрнең үз кинематографтары бар. Ассаламу алейкум. Бармы бер хәтирмәлә? Без башкортлар. Без дошман түгел. Уктагыздар, атмагыз. Дошман булса сәлам бирмәс ине. Сәлам алейкум, Мурадым, улым, килмә бала. Мин алата, мин. Байым авылыннан Айгиз Габдуллин бернисә кино төшергән. Һөнәре буенча социолог булһа ла, Айгиздың кино төшерү тәҗрибәһе байтак. Республика тамашасы 2010 елда уның Алмабикә исемле фильмын яратып кабул итте. Быелгы ел Рәсәйдә кино елы тиеп игълан ителһә лә, Башкортстан әдәбиятчылары киносылар менән кулга-кул тотынышып эшләргә ниятләй. Кинорежиссерлар язучылардан яңанан-яңа сценарийлар, тарихи темаларга әсәрдәр көтә. Минем проблемам әлеге вакытта шул оборудование итешмәү. Кешеләр табырга була. Тик дәүләт секторында гына эшләгән, кино секторында эшләгән фирмаларга түгел, киностудияларга түгел, частный студияларга да тоже ярдәм бүленене дип шундай теләк бар. Хотя бы оборудование менән ярдәм итәләр. Кино сәнгате алга китерне. Әгәр дә күз алдына бастырак тотыш Башкортстан һәм Башкортстаннан ситтә яшәүче башкортларда күз алдында тотһаң битендә әдәби күстәрдән иң күбеһен ошо районнардан ясаганнар. Бүгенге көндә бик кызыклы күренеш күзәтелә. Менә безнең башкорт әдәбияты күбеһенсә ул кала әдәбияты дип атала бит. Өфө тирәһендә булһа, бүгенге көндә Әбиел районында гына 2 роман иҗат итүче яшәй икән. Бу район турында һөйләргә мөмкинчелек бирә. Рафик Нугманов, Айһылу Ягафарова. Һәм шулай ук менә монда инде профессионал язучылар арасында Әсхәл Әхмәткужин, Зөһрә Файзуллина, кеүек шагыйрәләрдән булуы, шагыйрьләрдән булуы, гомумән иҗади көстәр улы буынгына түгел, яшьләр арасында ла бигрәк тә Урал арты районнарында ярайһы көстәр бик күп һәм уларның күренеш булырлык, нинди кимәлдә район кимәлендә, республика кимәлендә күрһәткән эшмәкәрлеге нагыш әдәби бәйге барышында ул күренеп барды, гәзит журналларда батылды. Шуның өстендә инде бу районнарда иҗат итүчеләрнең аерым әсәрләрен ысын мәгънәһендә билдәләп китергә мөмкиндер дип уйлыйм. Әдәбият елы яңа һәләттәр, яңа исемдәр астымы? Халкыбызда һүз баһаһы, һүз кодрәте бармы? Язучыларның был коры ошо һорауга ла җаваптар эзләнә. Укучылар әдәбиятчылардан яңа әсәрләр, тамашасы, яңанан-яңа кино әсәрләре көтә.